Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Так, сіздердің көзінше мен тағы да абойды өзгертек, біліп жүрем жазыламыз, лайк басамыз. Так, настройкаға кіреміз. Ерекше функция. Специальные возможности дегенге басамыз. Дополнительные параметры дегенге басамыз. Так, мынаған басамыз. Так, клавиша громкостіне бірге бассаңыз, дауыс шығаратын мен дауыс басатынды 3 секунд басып тұрсаңыз, мені бірден осындай сервисіге кіруге болады. Я тек қана бір жаманы, бір программа болған жақсы ол, тек қана voice мысалы маңызды емес. Мынау мысалы получать содержимое жесты қызық емес әдіскипер сондықтан басқа да сервис болғанда блокировкадың бір жақсы плюс иә білмеймін маған ұнаған жоқ ондай маңызды емес ондай біліп жүремінге жазыламыз лайк басамыз.